Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта тіянлы, мый миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын либӧ Телеграмын. Номерыс экран вылын. Талун миян студияӧ локтіс Кулӧмдін культура керкаын уджалысь Виктор Уляшов. Или Уляшев. Уляшев. Уляшев, да. Бур лун, Виктор. Медводдзаысь на миян тэ веськыд эфир вылын. Да, сідз тай артмис, ме веськалі веськыд эфирӧ. Да, бӧръя вот тайӧ кадыс тэнад, бӧръя воясыс, тайӧ Выль во бӧрас кадыс вӧлі зэв сэтшӧм насыщеннӧй, вӧлі «Василей» миян, да, ставыс тӧдӧны, унаӧн видзӧдісны, дерт жӧ. Тэ сэні босьтін гран-при и, рочӧн кӧ шуны, приз зрительских симпатий. Кыдзи артмис, мый тэ веськалін вот буретш тайӧ сьыланкывнас, Александр Уляшовлӧн сьыланкывнас, тайӧ фестиваль вылас? Кутшӧмкӧ отбор муніс или кыдзи ставыс тайӧ? Но, шуам сідз, мый сійӧ локтіс и вӧзйис ассьыс сьыланкывсӧ. Тэныд? Да. Видлы пӧ. Ме ӧтчыд видлі сьывны, мӧдысь понимайта, мый меным оз лӧсяв. Мый вӧчны, ог тӧд даже. Но мися, ну, босьтны босьті жӧ, эг жӧ сразу шуам, мый оз мен лӧсяв, оз мен ков. Мунӧм бӧртисӧ ещӧ, душ мӧдысь видлі, мися, ну, оз лӧсяв меным. Мый вӧчны. Час, мися, аски висьтала. Эз первойсяньыс артмӧ сьӧлӧм вылӧ. Да. Эг, наверно, аддзы, кыдзи колӧ сьывнысӧ да сійӧн. Гортӧ мунны, войсӧ узьӧ, мӧд ӧднас локті, видлі и мунӧ. Мунӧ. Тшук меным вылын, потому что Александр Уляшевыслӧн гӧлӧсыс вылын. Меысь. А сэсся ме сы ног жӧ куті сьывны, ме понимайта, мый менам сьӧлӧмыс кыдз бы ёнджык петкӧдлӧ сійӧ вот сьыланкыв йылысь смыслсӧ, шуам сідзи. Миян эм неыджыд юкӧн тайӧ сьыланкывйыслӧн, «Василей» вылысь. Ме кора режиссёрӧс пуктыны тайӧ юкӧнсӧ, и вай видзӧдам да кывзамӧй тайӧ сьыланкывсӧ. Встречайте, «Кутшӧм мича». Кутшӧм мича енэж сынӧ, абу пом ни дор. Кутшӧм мича тэнад нимыд, шӧпка лун и вой. Кӧні корсьны татшӧм нывсӧ, гашкӧ, оз нин сюр. Кыдзи шуны сэтшӧм кывъяс, мед оз янав юр. Менсьым киӧс пӧся кутан, тэнсьыд кутас ой. Эг на вунӧд пелысь путӧ, кӧні чужис сьӧлӧм дой. Со, кузя кодь кывзім, видзӧдім. Аслыд тайӧ сьыланкывйыс сьӧлӧм вылад воӧ? Зэв сэтшӧм мича, нор сьыланкывйыс. Дерт жӧ, сійӧ ведь, сідз шуам, ме абу музыкант, а, ну, исполнитель, да? И ас пырыд жӧ лэдзан сійӧ сьыланкывсӧ, медым точнӧйджыка петкӧдлыны. То есть ми ведь сьылам йӧзлы. А йӧзыслы колӧ, медым воис налы тайӧ сьыланкывйыс, медым гӧгӧрвоисны. Дерт, унаӧн жӧ юасисны, мыйла вот тайӧ вот рӧмпӧштанъясыс мыйла сэні бергӧлӧны, да? Да, да. А кыдзи шулі, сійӧ быттьӧкӧ зонмыс корсьӧ сійӧ нывсӧ. Вӧтчӧ сы бӧрся, кӧсйӧ вӧзйыны ассьыс радейтчӧмсӧ, а нылыс кыдз бы и кӧсйӧ, и оз кӧсйы, и тадзи пышъялӧ, и сійӧ зонмыс быдлаысь аддзӧ сійӧ нывсӧ быттьӧ. И вот. Ну да, режиссёръяслӧн сэтшӧм задумка вӧлі, да, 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 пуктісны, да. Тэ чайтін эн, мый босьтан гран-при, но медсясӧ приз зрительских симпатий? Зрительыс, мый видзӧдысьыс бӧръяс тайӧ сьыланкывсӧ фестиваль вылас, шуас медся бурӧн. Честнӧ кӧ шуны, ме эг думайт, мый ме босьта гран-присӧ. Ме вӧлі пета сьывны, медым, ну, йӧзлы сьывны пета вӧлі. Дерт, ёнджыкасӧ надейтчи, мый лоӧ зрительскӧй симпатия, ну, всё равно аслам сцена вылын, Кулӧмдінын, асланым йӧз нин уже сэні, ог нин, то есть тшук воысь дырджык нин сэні уджала да, ну, думайті, мый лоӧ сійӧ. А вот медым гран-при, эг виччысь вообще. Эг виччысь. А ачыд эськӧ код вӧсна висин, кодлӧн сьылӧмыс тэныд кажитчис, кутшӧм сьыланкывъяс? Но дерт жӧ, ме мича сьылӧм бӧрся ёнджыкасӧ видзӧді, тӧждыси, мед найӧ босьтасны сійӧс, сійӧ народнӧй ансамбль «Июль». Да, миян кулӧмдінсаяс. Тоже кулӧмдінсаяс. А, Виктор, ме тӧда, мый тайӧ тэнад, кыдзи шуны, «Василей» вылӧ тэ сетлін нин заявка 2018-ӧд воын. Кутшӧм сьыланкывйӧн сэки тэ кӧсйин пырӧдчыны «Василейӧ», но эн веськал? Ну да, конкурснӧй программаас. 2018-ӧд воын мӧдӧдлім сьыланкыв «Ларвень», кодӧс гижисны кык вок Васильевъяс, Валерий да Виталик, менам ёртъяс. Найӧ гижисны сьыланкывсӧ, сідз шуам, меным вы. Ну, то есть ме ачым Бадьёльса, найӧ уже разӧдчисны нин, діа сёръян да карын олӧны. И бидлі пӧ. Бидлі, муніс сразу медводдзаысь, мӧдӧдім заявкасӧ, но тшук эг прӧйдитӧй. Эзджык, колӧкӧ, гӧгӧрвоны, мый йылысь сьыланкывйыс. И сэсся бӧрыннас уже, рочӧн кӧ шуны, по многочисленным просьбам вӧчисны второй тур. То есть, и ми уже сьылім нин Центр народного творчествоын, кодъяс эз прӧйдитны гала-концерт. И сэні тэ артмӧ прӧйдитны сэтчӧ. Но сэні, да, уже сьылім нин, да. Ну, тожӧ сэні эз бӧрйысьны, сэні ставнысӧ сетісны, мый аттьӧ, мый тӧждысянныд. Миян тайӧ сьыланкывйыс эм жӧ, неыджыд ролик, «Ларвень». Тэ сійӧ сьыланкывсӧ сьылін сэсся «Койташ» вылын. Да, 2021-ӧд воын самӧй сессия эштіс, и сійӧс заявка мӧдӧдлі «Койташ» вылӧ, шуисны, лок пӧ да сьыв. Ну и сэтӧні сьылі да лоим вермысьясӧн медбур кыв, медбур шылад и медбур сьылысь. Миян тайӧ сьыланкывйыс эм жӧ, режиссёрӧс кора пуктыны, «Койташ» фестиваль вылысь «Ларвень» сьыланкыв, Виктор Уляшов сьылӧ жӧ. Слова Валерия Васильева, музыка Виталия Васильева. «Ларвень». Поёт Виктор Уляшев. Кӧнкӧ кылӧ, кӧнкӧ ворсӧ гудӧк юргӧ рытыв-вой. Код нӧ тайӧ ворсӧ, юргӧ, кодлӧн вошис лун и вой? Гажа мича нывъяс костын ворсӧ гудӧкӧн Ларвень. Гажӧдӧ Ларвень да горзӧ: мича нывъяс, йӧктамӧй. Йӧктӧ том йӧз, йӧктӧ пӧрысь, йӧктӧ грездын ыджыд гаж. Талун паськыд лолыс шойччӧ, йӧзлы локтіс том лун каж. Со кывзім неыджыд юкӧн бара жӧ. А Ларвеньыс, ме тӧда, тайӧ вӧлі збыль морт, коді овліс кӧні, Бадьёльын. Да. А кутшӧм тайӧ морт вӧлі, наверное, сэтшӧм нималана зэв бур, раз татшӧм сьыланкывъяс весиг сылы сиӧны. Тайӧ вот лоӧ рӧдвужӧн сійӧ жӧ Валерий да Виталий Васильевыслы. Зэв гажа, зэв сюсь морт вӧлӧма, коді вӧлӧм гудӧк вылын ворсӧ. То есть кытӧн гаж, сэні Ларвень гудӧкасьӧ. Сьылӧ, йӧктӧ, некор абу, сідз шуам, шогсьылӧма, век юрсӧ вылӧ кутӧма и гажӧдӧма олысьяссӧ. Гармонистъястӧ да, сиктъясын гудӧкӧн ворсысьястӧ вӧлі радейтӧны, быд гаж вылӧ корасны да ӧд. Ӧні на сідз. А ӧні эмӧсь на Бадьёльлас татшӧм гудӧкӧн ворсысьясыс? Но эм авъя ань, енбиань, Карманова Алёна Витальевна, сійӧ тоже гижӧ ассьыс кывбуръяс, сьыланкывъяс, тшӧтш меным вӧзйис жӧ ӧтик сьыланкыв, колӧ коркӧ, рочӧн кӧ шуны, аранжировкасӧ вӧчны да тоже лэдзны, Победа лун йылысь. Но сійӧ водзын на лоӧ. Да. Планъяс йылысь сёрнитам на водзӧ. Да, да, да. Татьяна Попова миянлы со гижӧ. Кутшӧм сьыланкывъяс ёнджыка кажитчӧ сьывны, лирическӧй или гажа? Ну, сьывны кӧ, колӧ кыкнансӧ сьывны. Шуам сідзи, мый колӧкӧ мукӧдыс оз артмы, но ме старайтча, медым не кольччыны, вот, коді сійӧ сьылӧ. Шуам, кодлӧн сійӧ изначально вӧлі песняыс. Вот. Но а сідзсӧ уна концерт вылын да, петкӧдчӧм вылын да, гаж вылын кор сьылан, сэки вот видзӧдан. Шуам, сэтшӧм строг серьёзнӧй праздникӧ, дерт жӧ, босьтан лирическӧй. Медым подчеркнитны сійӧс, да. А гажа кӧ, дерт, гажаӧс босьтан, медым гажӧдыштны, медым йӧктыштасны, тшӧтш тэкӧд сьылыштасны. Вот сэтшӧм. А ме тӧда, кор тэ уджалін Бадьёльын клубын, тэ висьталін вот эфир водзын миянлы, мый тэ вӧлӧм котыртлан дискотекаяс, да, шуан. Ну да. И да, и сьылны коліс сэні уна час. Йӧзыс ёна гажӧдчисны. Тэ сьылін быдсяма сьылысьясыслы сьыланкывъяс, и ёнджыкасӧ, кыдз тэ шуин, на ног сьылін, сьылысьяс ногыс. Мыйла тадзи вӧлі вӧчан? Но сідз шуам, ёнджыкасӧ сьылі сы понда, мыйла ме, ну, ог жӧ куж ёна сёрнитнысӧ наясыскӧд. Ну, то есть, и ме вот бӧръя лучше унджык сьыланкыв сьыла, медым, то есть, йӧзыс уна. И быд морт кывзӧ разнӧй сьыланкыв. Медым ставныслы вичмас сійӧ, то есть медым ставныс удитасны аслас тӧдса сьыланкыв вылӧ йӧктыны, и вот сьылан уна, унджыкӧс. А вот медым воӧдчыны наясӧдз, то есть медым налы вӧлі комфортнӧ, шуам, сідзи йӧктынысӧ, шуам, Шатунов Москва, да? Колӧ сы моз жӧ вылын сьывны. Шуам, кутшӧмкӧ надзӧ песня, шуам, Магамма йылысь, тоже улӧ лэдзан сьыланкывсӧ. И медым сійӧ хоть немножко, но вӧлі ӧткодяся накӧд. И уже нин меным долыд и налы бур. Вот сійӧн. Ну да. Александр Чувьюров юасьӧ со. Кодкӧ Викторлӧн семьяын сьывліс либӧ гудӧкӧн, либӧ гитараӧн ворсліс? Да, семья тэнад музыкальнӧй? Ме бы ёнджыкасӧ шуи, семьяыс уджач. Вот ыджыд мам 30 во тыртліс, совхозын уджаліс. Мам ӧні уже 33-ӧд во нин уджалӧ. Тоже батьлӧн тоже сідзи уджач семьяын, ӧні бать тоже вӧрын. Ну, дерт, сьывтӧг эз жӧ овлыны. Водзын ведь советскӧй кадад вӧлі жӧ кыдзи мый, век котыртчӧны ёнджыкасӧ уджач йӧз. Шуам, клубӧ ветлыны да мый да. Ыджыд мам хорын сьыліс, мамыс том кадсӧ сьыліс. Ме ачым кӧкъямыс арӧсянь тоже кыдзи корласны, сідзи клубӧ кайла вӧлі. Бать сійӧ кутшӧм удж оз вӧч, век вом горлас мыйкӧ сьылӧ. Ну, а инструмент вылад эськӧ кодкӧ пӧрысьяс, кодъясӧс ог нин тӧд. Ачыд он жӧ ворс некутшӧм инструмент вылын? Вот мый пока сэтчӧдз эг на во. Ага. Дерт, шуам, сійӧ водзӧ вылӧ планъяс эмӧсь велӧдчыны мыйӧнкӧ, но ӧні пока куш сьыла. Тэ заводитін ассьыд позьӧ культураын уджалӧмтӧ Бадьёльсянь. Тэ сэні чужин, быдмин и пырин сэтчӧ уджавны клубӧ, да? Культура керкаӧ. Сэсся кутшӧмкӧ кад мысти тэнӧ казялісны миян районын и корисны уджавны Кулӧмдінӧ. Вот, шуам, сравнитны кӧ, ӧткодявны Бадьёльын удж и Кулӧмдінын, дерт, наверно, ёна торъялӧ. Да, Кулӧмдінас эд сэні 10 пӧв ли мый ли унджык йӧзыс, колӧкӧ, и 20 пӧв нин ӧні. Бадьёльлад этша. И Бадьёльлас ӧта-мӧдсӧ ставныс тӧдӧны. Сӧмын вот ог шу, мый сьӧкыд, сэні колӧкӧ и кокньыджык уджыс вӧлі. Мыйла йӧзыс этшаджык. Но сідз шуам, развивайтчыны кӧ, дерт жӧ, колӧ мунны ыджыдджык сиктӧ, ыджыдджык грездӧ, кытӧн унджык йӧзыс, кытӧн тэ верман унджыкӧс кыскыны, унджыккӧд уджавны. Вот Кулӧмдінӧ локті и медводдзасӧ сьӧкыд вӧлі. Шӧйӧ вошан вӧлі сымында йӧзсьыс. Йӧзсьыс, да. А сэсся велалан уже кор. И ӧні даже кокньыджык уджавнысӧ. Миян тшӧтш уджалысьяс, кодъяс век ӧтлаын ставсӧ дружнӧя, гартовтам, сідз шуам, быд гаж бергӧдам. Ну, старайтчам, мед миян вӧлі, миян зрительлы вӧлі бур, шоныд миян культура керкаын. А тэ сэні эськӧ кодӧн уджалан культура керкаас? Ме челядькӧд уджалан, тӧда. Да. Ме заведующий детским сектором, ме пыр мунӧны сійӧ жӧ беседаясыс, мероприятиеясыс, кодъясӧс дасьтӧны челядьлы. Мый садйӧ ветлам, шуам, мый школаӧ ветлам, сійӧ ставыс тоже ме пыр мунӧ. Дерт жӧ, ещӧ ӧтчыд шуа, ӧтнам сійӧс ме ог бергӧд, а тшӧтш-тшӧтш ставӧн. Вот. Ме тӧда, тіян экскурсияяс мунӧны, да, клубаныд? Ӧні да. Да, сідз шуам, закулисьесӧ ті петкӧдланныд челядьлы, кыдзи тайӧ экскурсияяс мунӧны, кыті найӧс новлӧдланныд, мый налы висьталанныд. Да. Но зэв ыджыд аттьӧ жӧ шуа тоже миян уджалысьяслы, кодъяс меным тоже отсасьӧны. Налӧн мунӧ тӧлысь, то есть петкӧдлӧны, кутшӧм профессия, кодлы мый ӧні позьӧ вӧзйыны. И вот найӧ локтӧны миян культура керкаӧ, пырӧмсяньыс ме наясӧс пантала, чолӧмася, юала, вот, давайте видзӧдлам, вот шуам, вот миян тайӧ театр. Мыйсянь заводитчӧ театрыс? Ставныс заводитасны сцена, там, этот, пуклӧс, билетъяс вузалӧны, там, мый да. Ставныд эськӧ правильно шуанныд, но заводитчӧ вешалкасянь. Матыстчам висьтала, кыдзи мый сійӧ уджалӧ, мыйла сэн номеръясыс, мыйла сійӧ сетӧны йӧзыслы, найӧ асьныс тшӧтш содтӧны, ыджыдджык классъяс кӧ. Сэсся тӧнджык пырам залас. Сэтӧні висьтала, кыдзи мый ставыс, вот тайӧ, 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 сэсся петкӧдла, миян сэні тоже кино петкӧдлӧны, киноаппаратнӧйсӧ петкӧдла, сэсся каям сцена вылӧ, видзӧдам сэні, вот, мый сэтшӧм кулиса, мый сэтшӧм падуга, мыйла занавесыс колӧ, вот, задник да мый да, кыдзи сійӧ уджалӧ ставыс, тросъяссӧ асьныс видлыны лэдзӧны, асьныс сценасӧ восьтӧны, сиптӧны, сэсся лэдзлам сэні, миян эм LED-экран, сійӧс петкӧдлам, вот, кыдзи мый. Дзоляджык классъяслы сійӧ зэв синныс ӧзйӧ, да? Вомсӧ паськӧдӧмӧн прям кывзӧны. Сэсся ми лӧсьӧдім сэтчӧ костюмъяс, найӧ пасьтасьӧны. И импровизируйтӧм, импровизация, шуам, ме налы висьтала, а найӧ вот петкӧдлӧны дзоляник неыджыд висьт ли, рассказ ли, сказка. Вот, сэтӧні найӧ кочкалӧмаӧсь и ставсӧ вӧчӧны, серамыс асланыс петӧ. Окота жӧ видлыны, оз ставныс петны сцена вылӧ, да? А найӧ сэні вот вермӧны асьныс сійӧс петкӧдлынысӧ. Сэсся водзӧ ми пыралам жюриӧ, кытӧн ми видзам ставсӧ, сійӧ жӧ декорацияяссӧ, костюмъяссӧ тоже видзӧдӧны. О, сы мында тіян эм, шуӧны, мися, а кыдз нӧ кӧсъян, мися, воысь воӧ, чукӧрмӧ, чукӧрмӧ, чукӧрмӧ. Сэсся ми лэччам, мунам швейнӧй цехӧ, кытӧн миян вурӧны сійӧ жӧ костюмъяс, маскаяс, дӧрӧмъяс, гачьяс, платтьӧяс ставныслы. Сэтӧні тоже вӧлі ёна видзӧдӧны, а сы мында тіян, шуӧ, это, уна рӧма сунисъяс эмӧсь, мися, а кыдз думайтӧны, сідз жӧ. Сэсся каям балетнӧй залӧ, сэтӧні миян хореографъяс петкӧдлӧны некымын йӧктана движениеяс, шуам, тоже юасялышта, мыйла вот сэтшӧм рӧмпӧштаныс уна тані, тайӧ кык беддьыс мый, ставныс горӧдӧны станок, мися, гашкӧ, деревообрабатывающий станок, да. А вот, татӧн йӧктам пӧ ми. Ага. Вот, сэтӧн йӧктасны, сэсся водзӧсӧ мунам, петкӧдла кабинетъяс, кытӧн, кодъяс уджалӧны миян специалистъяс, найӧ сёрнитчӧны, висьталӧны, кыдзи мый ставыс вӧчсьӧ, сэсся, ну, петтӧдзныс уже пыралам директор дорӧ, видзӧдлам сэні, вот татӧн миян пукалӧ, сэсся главнӧй мортыс, коді миянын, миянлы индалӧ да мый да. Сэсся петам, лэччам гор улас, висьтала касса йылысь, петкӧдла фойесӧ, и сэсся найӧ, шуам, сэсся вӧлян кыдз пырӧй, пасьтасьӧй, пасьтасясны, петасны, сэсся вӧзъяналӧ, вот, быдманныд ті, кодлӧнкӧ лоӧ ыджыд сям, даже ланья, мися, ми тіянӧс век виччысям, локтӧй миян дорӧ. Да, ме бы татшӧм экскурсия вылас, наверно, ачым бы ветлі тшӧтш. Да, Виктор, сёрнитім, сёрнитім, воим рекламаӧдз, ӧні лоӧ неыджыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Реклама помасис, ми водзӧ сёрнитам Виктор Уляшевкӧд. Уляшевкӧд, да? Да. А Виктор, миянлы со юалӧмъяс нӧшта воисны. Татьяна Поповасянь бара жӧ. Ті сьыланныд в основном соло или дуэтын тоже? Ме сідз шуа, мый кор ме медводдзысьсӧ петі сцена вылас, сійӧ жӧ Бадьёль клубас, кор челядь на вӧлі. Шуам, 12 ар, наверно, вӧлі. Петі ме хорӧн сьывны тшӧтш. Сорӧн, сорӧн. И сэсся вот сэтӧні, сэк кадӧ микрофонъяс эз на вӧвны. И старайтча вӧлі гора. Потому что миян аньяс гора сьылӧны, Бадьёльсаяс, и быттьӧкӧ сэсся пӧттӧны тэнӧ. И сэсся велалі сэсся гора сьывны. И ӧні сэки верма и, шуам, дуэтӧн сьывны, но унджык кадсӧ сьыла ӧтнам. Как солист. А тэныд вот олӧмад сьылӧмыс мый сетӧ? Тайӧ тэнад удж, тайӧ тэнад хобби, тайӧ тэнад, ну, кутшӧмкӧ шойччӧм, мый тайӧ тэныд сьылӧмыс? Но уджыс, дерт, менам ёнджыкасӧ йитчӧма челядькӧд, мыйла ме уджала районнӧй дом культураас, да. А ме бы тайӧ шуи как творчество. Шойччан? Да. Сідз шуам, мен кажитчӧ сьывнысӧ, дерт, шуам, эськӧ колӧкӧ и эг велӧдчылы ме сы вылӧ, да, но ме кыдз понимайта, мый даже унаӧн шуӧны, мый йӧзыслы пӧ воӧ сьӧлӧм вылас. Йӧзыслы кӧ воӧ сьӧлӧм вылас, мыйла сійӧс дугӧднысӧ. Колӧ сьывны водзӧ. А тэ чайтан, вот сьывны вермӧны сідзкӧ и велӧдчытӧм йӧзӧд, да? Не обязательно кутшӧмкӧ консерваторияяс да мый да помавны. Сьывнысӧ позьӧ и тэнад кӧ эм талант, пытшкӧсад кутшӧмкӧ кӧсйӧм, да. Но велӧдчӧм мортыд, дерт жӧ, шуам, ичӧтджыка сьылас. Дерт жӧ, пуктӧм гӧлӧснад сійӧ бурджык кывзынысӧ, но велӧдчытӧм мортыс всё равно ас нога сьылӧ. Рочӧн кӧ шуны, своё я голоса. Да. И сійӧ, ме думайта, прӧст мортлы, коді, шуам, оз тӧд нотаяс, коді даже, шуам, оз куж сьывнысӧ, кӧть эськӧ, шуам, ставныс кужӧны, да. Сылы матынджык сійӧ лоӧ, сибыдджык. И сідз шуам, олӧма йӧз, да, кодъяс миян эмӧсь. Дерт, ёнджыка жӧ найӧ казялӧны сійӧс. Кыдзи найӧ водзын сьылӧмаӧсь, пызан сайын, шуам, удж вӧчигӧн, керигӧн, да, вот сійӧ ёнджык налы сибыд. То есть кор тэ сьылан ас ногыд. Менам, дерт, шуам эськӧ, думъяс эмӧсь жӧ, но пока тадзи на, пока тадзи. Кадыс петкӧдлас, да, шуасны тай. А Екатерина Маткаримова гижӧ: «Да, Витя миян дзолясянь сцена вылын, гордитчам». Тайӧ, наверно, кодкӧ тіян тӧдса. Тайӧ менам, рочӧн кӧ, троюроднӧй чой, да. Да. Ага. Выльгорт сиктысь. Татӧні олӧны. Да, но аттьӧ бур кусис, дерт, эг жӧ век петавлы, шуам, но кыдзи вӧлі кад, сідзи вӧлі кайла сцена вылас. Йӧктыны, сьывны, быдсяма роляс жӧ пасьтасьлі, шуам. Но армия бӧрти дугӧдчылі, и 25 арӧсын вот сэсся на основе пыри. Культура. А, Виктор, миян вот кольӧм вот декабрын «Ми» котыр лэдзис альбом. Найӧ босьтісны грант, и колӧ налы 100 сьыланкыв лэдзны, дискъяс. Медводдза 10 сьыланкывсӧ лэдзисны нин. А сійӧ дискас 10 сьыланкыв пиысьыс ӧтикыс тэнад. Миян эм жӧ тайӧ сьыланкывыс, сейчас медводз кывзам, а сэсся сёрнитыштам тайӧ тэнад удж йылысь. Коркӧ миян костӧ сюйсяс лӧнь, нинӧм лоӧ ӧта-мӧдлы шуны. Чӧла-гарчас миян гӧгӧрвӧнь, да и орас разі пелі мунам. Тэнад лоӧ вой, менам лун, колям и насьлытӧмӧсь нэмъяс кежлӧ. Сӧмын менам некор тэ он вун, весиг сэки, кор нин дзикӧдз эшта. Со кывзім тайӧ сьыланкывсӧ, зэв, рочӧн кӧ шуны, класснӧй сьыланкыв. Альбомас, ме чайта да, тайӧ медся мича, медся ён сьыланкыв. Авторыс, ме тӧда, Помӧсдінса Ксения Карманова да кывъяссӧ гижис. Да, да. И кывъясыс тані артмӧ нывсянь, да? Нывсянь. Мыйла тэ босьтчин вот тайӧ сьыланкывъяс? Вот. Эн вежлал аслыд. Мужик морт улӧ. Да, мужик морт улӧ, да. Эг, ме думайта сідзи, мый ныв гижис, да? Вот самӧй тайӧ проектыс мунӧ вӧлі, мися, ну, заявитчыла жӧ. Мен шуисны, пыр пӧ, вай пӧ меным стихтӧ, Тимофей Боровков вӧчис тайӧ альбомсӧ тшӧтш. Сійӧ шуис, стихтӧ пӧ вай. Ну, мися, вай, а кутшӧмӧн пӧ аддзан? Мися, ну, тайӧ татӧн лирика. То есть шыӧдчӧм, быттьӧ, мый ставыс нин помасьӧма, эштӧма. Мися, видлам, шыладсӧ гижим, ставсӧ гижим. Эг вежлав ме кывъяссӧ сы понда, медым вермис кывзыны кыдзи мужичӧй, сідзи и нывбаба. Вот, ань, нывъяс. Ёнджыкасӧ ӧд, сідз шуам, нывъяс страдайтӧны, да? Лӧсяліс Велюналӧ, Велюнаӧн гижисны, мый бур, ён сьыланкыв. А альбом кузяс кӧ, ме думайта, став сьыланкывйыс ён. Ӧткодь. Шуам, дерт, колӧкӧ, разнӧйджык, может быть, сьылӧмыс. Ну, абу став коми кывйыс, шуам, кыдзи литературнӧй миян уськӧдӧмын. И, может быть, сійӧ торъя да ещӧ. Водзӧ ӧд нӧшта на лоӧны татшӧм петасъяс, сьыланкывъяс, тэнад кутшӧмкӧ планъяс эмӧсь водзӧ вылӧ, вот, бара пырӧдчыны тайӧ уджас? Конечно. Ме, сідз шуам, это, быдлаӧ дась. Корасны кӧ. А сьылӧмтӧ, да, колӧ сьывны водзӧ, колӧ ассьым мыйкӧ думайтны тшӧтш, некымын кывбур тоже эм, заводиті тоже гижыштны, да. И, но ёнджыкасӧ кӧсъя босьтавны том гижысьяслысь. Мед наяслысь кывбуръяссӧ лэптыны, мед наяс петасны тшӧтш. Медым эз вӧв сідзи, мый найӧ гижӧны, гижӧны, а кодлы гижӧны, кытчӧ гижӧны. Наяскӧд тшӧтш юалла, позьӧ оз босьтны. И сетасны кӧ вӧзъясны, дерт жӧ, шуам, лоӧ кодлы гижны шыладсӧ. Сійӧ лоӧ сьыланкывйӧн. Шыладсӧ гижысьясыс талун эмӧсь, но сійӧ всё-таки абу кокни удж, колӧ кужны, аранжировкаяс вӧчны, ассьыд, гашкӧ, кутшӧмкӧ мортӧс аддзыны, мед лӧсялін сыкӧд. Кодкӧд тэ ӧні уджалан? Но сідз шуам, ме сэтшӧм морт, мый ставныскӧд лӧсяла. То есть ме абу, ог кӧсйы пинясьны, лучше муна, лучше, шуам, нинӧм ог шу, да. И дерт, шуам, менам эм ёрт, Никита Сергеевич Рассыхаев Кулӧмдінын. Дерт жӧ, сыкӧд окота уджавны тшӧтш, сійӧ велӧдчӧ морт, сылӧн мый менам юрын, сійӧ вермӧ сразу лэдзны, сразу гижас, сразу пуктас. Ӧні эм сійӧ жӧ Тимофей Боровковыс, коді альбомсӧ лэдзис. Сыкӧд тшӧтш тоже висьтала, индала, быттьӧкӧ кыдзиджык ме кыла. А сійӧ жӧ уже ӧні воплощайтӧ сійӧс ставсӧ музыкаӧ. Ну и комияс эмӧсь на, дерт, кодъяс гижӧны да пуканъясӧс эг на во, эг на тӧдмась. Но нӧшта тані юалӧмъяс воӧны. Александр Чувьюровсянь бара жӧ. Виктор, кутшӧм рок-группаяс радейтан кывзыны? Рок-музыкасӧ тэ радейтан кывзыны или сӧмын лирическӧй? Ме меломан. Да. Ме ставсӧ кывза. Ставсӧ кывзан, да? И тяжёлый роксӧ, и ставсӧ. Да, и мукӧддырйиыс классика вылӧ на вуджла. Но дзик медводдзасӧ, кодӧс ме кылі, коді меным сьӧлӧм вылӧ воис, даже вот висьтала историясӧ. Вӧлі Выль во, меным вӧлі 8 ли 9 арӧс. Но вот быттьӧ Выль воыс воис нин, тостыс прӧйдитіс нин. Но ме каганам и воді, бать палядӧ. Кадыс 2 час война вӧлі. Витя пӧ, чеччы, чеччы, тані пӧ Фредди Меркьюри пӧ сьылӧ. Коді ог понимает, вунзыльысь чеччи, вот сійӧ дзик первойясӧ кывзі сьыланкывсӧ, вот сійӧ группа Queen-ыслысь. Сразу сьӧлӧм вылӧ воис. Сійӧ менӧ вот сійӧ сьылӧмыс, кыдзи сійӧ вот сетӧ музыкасӧ. Сы бӧрти сэсся менам заводитчис, рочӧн кӧ шуны, увлекательное путешествие в страну музыки. Ну да. А сійӧ быттьӧ вӧлі ог жӧ ёна мыйкӧ кер. Ну, то есть, ог радейт сьывнысӧ вӧлі. Вот сы бӧрти сэсся ме куті кывзыны, вот сійӧ жӧ вот на бӧрся вӧчны, на ног видлыны сьывны. Кодкӧ артмӧ, кодкӧ оз, и тадзи. Но а асьтӧ тэ ӧні кодзулӧн лыддян он, тэ жӧ ӧні «Василейын» вермин, тэ «Койташад» петкӧдчин, и альбомын тэ сьыланкыв петіс. Тэнад сійӧ висьӧмыс абу, звёзднӧй висьӧмыс. Кыдзи уна миян сьылысьлӧн. Честнӧ кӧ шуны, меным сійӧ оз ков. Муна мый петалӧ, петалӧ, «Василей» колис. Водзӧ вылӧ сэсся выль конкурсъясын лоӧны кутшӧмкӧ, сэні колӧ участвуйтны. Вот коді олӧ ӧти конкурсын, кытӧнкӧ петаліс да выиграйтіс. Вот найӧс позьӧ шуны кодзулӧн. Коді нырсӧ лэптӧны. А быдтор эськӧ ныр лэптыны сэсся мый юрыд гажасяс. Да и усян, да. Да. А нӧшта то Валентина Тюкавина гижӧ: «Чолӧм, Виктор, вай сьылыштам». Студияын миян сьывны ог нин удитӧй, кадыс этша нин колис, да. Кывзӧй, видзӧдӧй «Василей», «Койташ», тіян диск позьӧ ньӧбны, кывзыны, да, интернетын миян сійӧ ставыс эм. Ёнджыкасӧ интернетын, да. Но зэв ыджыд чолӧм Валентиналы. Сьылыштам, дерт, коркӧ сьылыштам. Коркӧ паныдасьлам кор, да. Лиза Широкова-Мингалёва гижӧ: «Витя зэв бур сьылысь, молодеч». Лизалы тоже чолӧм, да. Тайӧ тэнад ставыс тӧдсаяс, да, гижӧны? Да. Кулӧмдінсаяс, наверно. Абу. Абу Кулӧмдінсаяс. Не, Лиза Кулӧмдінысь, Ярэш-Ю сиктысь, а Валентина ӧні Сыктывкарын олӧ. Локтӧм Петрунь сиктысь. Витя, зэв ыджыд аттьӧ, Виктор, мый волін миян дорӧ. Кадыс миян лэбис зэв ӧдйӧ, сьывны, дерт, эг удитӧй, но коркӧ мӧдысь, гашкӧ, волан да сэки и сьылыштам, гашкӧ, кутшӧмкӧ шылада инструментӧн заводитан ворсны, ворсыштам. Сиа тэныд зэв ыджыд творческӧй кутшӧмкӧ вермӧмъяс, водзӧ гижны сьыланкывъяс, сьывны, культура кыпӧдны Кулӧмдін сиктын и Кулӧмдін районын, и зэв ыджыд аттьӧ, мый аддзин кад и волін талун миян студияӧ. Тіянлы аттьӧ, Микола. А ме казьтышта, мый миян студияын вӧлі Виктор Уляшев, Кулӧмдін культура керкаын уджалысь. Ме сиа тіянлы став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ, аддзысьлытӧдз.